Mzimayi uyu mukumuonayu anapha mwamuna wake monyasa zedi. Poyamba anamupha kenako kumusenda thupi chikopa ndi kumuphika kenako ndi kuyika pa tebulo kuti ana ake onse adye. Azimayi anzanga, azimayi ife mpaka timafika pamenepa? Inde nzodabwisadi nangano zitheka bwanji mwamuna wako yemwe wakhala naye zakazaka kukukanda poyabwa kukupepelera zisoso zikakulowa m'maso nkuganiza zomudya nyama. Mzimayi ameneyu ndi ndani? Ndi chani chomwe chinapangisa kuti mzimayi ameneyu aphe mwamuna wake mwankhanza chonchi nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku atadya nyamayo umamuyendera bwanji? Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira mukaoneramo mupite ku comment box ndaisi yako link ya WhatsApp group komwe timatumiza malonda osiyanasiyana zovala mafoni ma TV ndaziphawo pa mitengo yadu. Timatumiza dera lina lililonse m'Malawi muno omwe apanga nafe business akudziwa komanso sakukanira apangani join kuti muone zambiri. Catherine Knight ndiye dzina lake. Mzimayiyu ochokera ku Australia. Nkhani ndiyokhuza Catherine ndi John Price ndipo ndiyambira pachiyambi penipeni pa nkhaniyi kuti muimvesese bwinobwino. Choyambayu Catherine asanafike pomupha mwamuna wake ngati mbuzi chonchi iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira nkumakula. Anapita ku sukulu koma sanali munthu uja wa za sukulu ayi. Aziphunzitsi komanso ophunzira anzake anali akumuopa kamba kachete wake komanso mayang'anidwe ake akati ndwi iwe mpaka kuyang'ana pansi. Iyeyu anasiya sukulu ndikuyamba ntchito yopha zinyama ku butchera ina kwawoko. Amadziwa kagwiridwe kampeni bwino kuposa azibambo opha zinyama. Azibambo okhanso nkuziwa zoti kwini uyuyu ndi kwini bala wampeni ndithu. Kwa iyeyu kupha zinyama kunali ngati kusenda apozi. Anali mzimayi yemwe anazazidwa ndi nkhanza mu mtima mwake zomwe anaphunzira ku family yake. Bambo ake amachitira nkhanza mayi yake powakakamiza kuchipinda kateni pasiku komanso kuwatibula zedi. Catherine ameneyu atafika potetera nayenso anazipezera bwezi wa kukhosi kwake mu chaka cha 1974 ndipo anakwatirana ndi David Karen. David yemwe naye poyambapo ankaona ngati watola jokala koma pakutha kwa chaka David anazindikira kuti anakwatira chilombo cha munthu nsikizi yomakhala nayo nyumba limodzi koma nkumakusowesa mtendere. Amamulonda mamunayo komanso kumufunsa kuti anali ndi ndani amatani apa nkhope apa mchenga anali wansanje zoopsa zedi. Izizi zinayamba kumunyasa David mpaka anayamba kumakamba zomusiya. Catherine atamva zosiyidwa ananenesa zoti sizingatheke ndipo iye pofuna kumupasa warning David, Catherine anapha mwana wa galu ndi mpeni kumuchekacheka David akuona ndi kumuwuzanso kuti kumusiya iyeyo sikophweka ngati mmene ukuganiziramo uyiyelekeze uone. Iyi kwa David sinali chenjezo koma uthenga wapaderadera otithawisa moyo wako apo bi nzakucheka nzakupanga mang'ina. Mwamwayi David anakwanisa kuzikanganula kwa Catherine. Catherine anazitolera ndi kupeza mamuna nso wina dzina lake Solam yemwe naye anaona wife material mwa Catherine ndipo anamukwatira koma kamba kakhalidwe lomwe lija anaphanso galu wa Sonam ndipo iye akuti azimulelesa galuyo. Catherine anamucheka Sonam ndi mpeni osati mwangozi koma mwadaladala kwa iyeyo akuti inalinso warning. Chenjerani ndi mpeni umacheka. Munali mma 90s pamenenso anakumana ndi John Price yemwe anali single dad ndi ana ake atatu omwe iye ankawakonda zedi mamunayo. Anali mzibambo yemwe anali ndi maloto opanga tsogolo la ana ake koma poti thupi limafuna wina wake otsinana naye oti kachimphonongoloka kamaonekera azikuuza. Iye anaona chanzeru kuti atengane ndi Catherine ndipo zinatheka. Banja linayamba onse ndi kumakhala limodzi. Kubwera kwa Catherine mmoyo mwa John munasintha zambiri. Mtendere, chikondi komanso chisangalalo pamaso pa John zonse zinathawa. Izi zinali chonchi kamba kuti Catherine anali kumuchitira nsanje. Amayimba kuntchito kwa John nthawi ndi nthawi kapena kufika kumene kuntchitoko mosakonzekera mamuna wake. John akangoyerekeza kulankhula ndi mzimayi Catherine amalusa kulalata komanso pena mpaka kuyambisa ndewu. Samamuopseza John yekha komanso maopsezo awa amaperekanso kwa ana akenso. Amachita kuwauza ana ake kuti John ndi waineyo ndiye ngati wina aliyense angabwere pakati pa awiriwo amupha. Izi amawauza anawo ndipo anawa amawauza bambo awo koma iwo bambo samapangapo kanthu. Uyuyu Catherine nthawi ina ake anamubayaponso John ndi mpeni ndipo mpaka John anatsekula mlandu koma awiriwa anakambirana kenako wakautsekesanso mlanduwo. Moyo nkumapitilira masiku nkumapita.
anapita. Koma kamba kakusasintha khalidwe kwa Catherine, John anamuza Catherine kuti basi watopa ndi banja sakulifunanso. Catherine anaopseza, kulankhula, kunyengerera, koma John chiganizo chili nga iwe ndiye ndathana nawe basi. Panafika pa 29 February chaka cha 2000 kunacha bwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse, ndipo John anapita ku ntchito komwe ali mkati mocheza. Anawauza anzake ogwira nawo ntchito kuti ngati mmawa sabwera anthuwo azayimbira apolisi azapite kwawoko chifukwa anali ndi mantha. Anali akuyesesa kuti asiyane ndi Catherine mwabwinobwino ndi mosata malamulo, koma zimavuta. Pa tsikuli anali atakhonza mapepala a divorce kukonzekera kuti asiyane ndi Catherine. Tsikuli kunada ndipo John anabwerera ku nyumba, koma ali ndi nkhawa kwambiri komanso asakudziwa kuti usiku wa tsiku limene lolo kukhala chani ku nyumba kwake. Atafika ku nyumba anamupeza Catherine. Awiriwa mwachizoloweza anakangana za divorce zija, ndipo kenako Catherine anapempha John kuti apite akamwe mowa limodzi, koma John anakana poganiza kuti wakhala kukonza zakusiyana ndi apa azikamwa mowa limodzi ndiye zikumveka bwanji zimenezo. Catherine anapeza mwayi ndi kuthira mankhwala ogonesa tulo mu chokumwa cha John, ndipo John kenako anapita kukagona osadziwa kuti kugona kumene koko akhala akugona mpaka kalekale sazazukanso. Apano Catherine anali akudikirira nthawi ngati momwe mkango umadikirira kuti ugwire nyama. Kenako anapita ku kitchen ndi kusankha mpene wabwino wakuthwa bwino kwambiri, kenako ndi kupita ku chipinda kuja, ndipo mmalo oyamba kubaya panali pa spine cord. Uku kunali kusiyanisa kulumikiza kwa ubongo kwake ndi thupi lake cholinga asakhale ndi mphamvu zophupha kapena kubwezera kena kalikonse. Koma ngakhala anateno pamalopo pamaonesa kuti panali kulimbana kwakukulu chifukwa magazi anali ponseponse mpaka pa sitroom pomwe John anabayidwa kokwana ka 37 pa thupi lakepa. Catherine sanasiyire pompo pomupha John, koma anachotsa mutu wake kuudula komanso ndi kuchotsa chikopa cha thupi lake ngati mmene amachitira akamachotsa chikopa cha nyama kaya ndi mbuzi kubuchala kwakeko ndi kukachipachika pa chitseko cha ku kitchen. Iyeyu sanathere pompo, anatenga thupi la John ndi kuliphikaphika kulikazingira kuphatikiza ndi batatesi ndi kuyika pa tebulo ndi kulemba kanoti koti time to die, muchichewa nthawi yokufa. Ngakhale zonsezi zinachitika, Catherine anasamba mmanja ndi kupita kukagona kusiya chakudya cha thupi la mamuna wakero lili pa tebulo. Kunja kunacha bwinobwino ngati muja momwe kumachera masiku onse. Kuntchito kwa John anthu anayamba ntchito mopanda iyeyu, kenako a supervisor ake anali akuyang'ana nthawi. Kuyang'ana 30 minutes 1 hour. Nthawi inadusa, dzuwa ndikukwera pamwamba. Asanafike anthu anayamba kukumbukira mawu a John aja oti ndikapanda kuoneka mmawa mudzayimbira apolisi. Pompo a supervisor aja anatenga foni kuyesa kumuyimbira, koma kunali nambala simapezeka. Anawuyamba ulendo wopita ku nyumba kwa John, ndipo atafika anapeza kuti nkotseka. Kenako anawafunsa aneba, ndipo iwo aneba anati china chake chikuoneka sichili bwino ku nyumba kumene kuku. Anapitiliza kunena kuti akutha kununkhiza kuti pali chomwe chachitika kumene koko, koma sakudziwa kuti kwenikweni ndi chani. A supervisor anayimbira apolisi, ndipo iwo anafika ndi kulowa mnyumbamo. Anamupeza Catherine ali pogona. Iyeyu anali naye atamwa mankhwala ambiri ogonesa tulo, koma zomwe anapeza mnyumbamo wina aliyense samafunanso kuona, anangoti kakasi. Zomwe anaona mnyumba mmene momo zinapangisa anthu kuyamba kumva mkozo, ndipo zikuzizilisani nkhongono inu oonera ndiye mupumekaye. Pomwe kwinaku ndikukudziwisani kuti inu matransporta osiyanasiyana omwe mumanyamula katundu ku John kuli mwayiwu ndi Kalima Investment, omwe iwo pakadali pano atsekula ofesi ku Durban yomwe ikulola matransporta komanso anthu ama business ndi ena nonse kutumiza katundu directly kuchokera ku Durban kupita ku Malawi to Durban. Sheshani nonke iskati siphelile, wozani musandipwetekese nkamwa nza anthu olankhula chizulu izi. Alankhuleni nokha Kalima Investment kuti mumveza mbiri pa manambala awo awa mukuwaona apawa. Tibwerere ku nyumba kwa mzimayi uyu olimba mtimayo. Anthu anagwidwa zanzi komanso mantha. Thupi la John linali pa sitting room, pa tebulo, nyama ya John ku kitchen, magazi komanso pa chitseko pali chikopa cha John chitapachikidwa. Anthu amaona zomwe zinali mnyumbamo anangoti kakasi. Kusowa cholankhula osaza nkumasanza pamene paja poganiza kuti munthu wapangadi zimene zizi kumupanga mwamuna wake posawaganizira ana. Ndipo anthu ankaganizira kuti mwina nkutheka mutu wa mzimayi umene uwu mwina sumagwira koma achipatala
anamupeza kuti anali munthu wabwinobwino opanda utenda wa mubongo wina uliwonse, anangokhala oti anamva kuning'ina ku dziko kuno, ndipo china chilichonse chomwe iyeyu anapanga sanapange mwangozi, anali atachikonza bwino lomwe, well planned mu chizungu. Kupezeka kwa mankhwala ogonesa tulo komanso mipeni yokuthwa bwino anali atakonza bwinobwino chiwembu chimene chichi. Catherine anagamulidwa kukakhala ku ndende moyo wake onse, koma zaka zonsezi Catherine wakhala akulembera makalata ku khoti kuti aonenso mulandu wake, koma akhoti akhala akukana. Ana ake a John anakula aumasiye, komanso nyumba yake ya John inali history kwa anthu odusa pamalopo, kamba kuti chichitikireni nkhani imeneyi palibe ni munthu mmodzi yemwe anakhalapo mnyumbamo. Wina aliyense akamadusa pamene popo amafunsana kuti unayambapo wamva za Catherine Knight. Anthu akadalibe akukambirana za nkhani. Catherine akadali ku ndende and still ndi moyo mpaka pano pomwe Dina akulankhulapa. Anzanga oonera, dziwani kuyipa mtima kumakhala kunachokera patali. Wachabe ndi wachabe basi. Mukamudziwa kuti munthu uyuyu akuoneka ndi wazambiri zoyipa kumbuyoku, ndi bwino kumuyang'anitsitsa bwino ndi maso onse atatu, chifukwa cha mmagazi ndi chovuta kuchimvesesa. Utha kukwatira hule zoona, iye ndi kusinthadi zaka nkumadusa, koma kamba kuti wakhalapo moyo osaopa amuna, inu muyelekeze amve zoti muli ndi chibwezi. Ndiye ndi aja mumawamva zoti nanenso ndibweza. Abweza bwanji mamuna obweza naye akamutenga kutiko? Dziwani timagazi tijata uhule tija sitinaume tikadalimobe mwa iyeyo. Ufiti si uthamwa simpo koma mpaka imfa. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawo. Thank you.